kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. Boyosko rok khe joto saimano, boyosko rok khe motamuti chini Maharaj ni. Jaga se bwswk kongjak chini. Jaga sekjagwi tongo, jaga jaga. Hwnkhe tai nini bumungwi jaga thangwi aro bwswk chini bagwi mane wngkong tongkha, osubida wngwi tongkha. Hwnkhe oborokno chwng mukti mana hwnkha tei o je obono bo thansa no logi phano chwngno, hwnkhe chwng pal baksa khe no thansa khai chwng bubagrano logiwino samungno tangma tongnai. Tei hakhe se chini je generation ni chini manthai sokthai rok chwng mannai. Thangwi je o accord sign khaimani tamoni bagwi khaikha? Chini Tiprasa ni bagwi tamo bo? Je chini bubagra mai khe uansuk dabi khaimani. Yogono buju tonglai. Tabuk chini borok rok to kwbangma no ulta pulta kok sanai. Omo khaimani chaya, bongni abo Tipra Motha paina naikha hai wngkha. Gila borok sai tongo social media o. Tei chwng o borok no. Hambai chini media no. Chwng tini bai khe 4 din kai tongkha chini door to door, nogo nogo je prochar khaimani, je chini historical accord sign khaimani, obono bujukmani chwng tini bai 4 din. Khwna hwnkhe last, khwna bo chwng amtwi hai kheno khai thangnai. Tini hwnkhe chwng khaijakha Birmohon VC Mokam para o tini khaijakha Lephunga block ni under o. Haino hai chwng tini bo je thangnai o khai thangma haino chwng positive mano. Tai bubagrano bwskango bo logi rwna hwnwi chakra, chakrajwk joto pal baksa khaino logi rwna hwnwi kha thonlaijak. Chwng amtwi khaino chwng bongno nukha hwnkhe chwng teibo chini bwkhao bo chwng thansani phan phaio, amtwi kheno chwng bubagrano bo amtwi kheno logi rwi thanglainai. Chwng khwna bo je mansak, je chwng bwswk jora tei cover khaiman, amswkno chwng khainai khwna bo. Chini omo pai bo chwng alka chwng step naharwi tongo. Chini je bubagrani kokno chwng pirna bagwi amtwi kheno chwng choya karwi khai tongnai. Tini sab sabo panda khai? Oro tongo chwng bai tini chini YTF ni Vice President tongo, Working President, chini TWF ni President, Chairman, chini Tipra Motha ni Organizing Secretary, hwnkhe district ni tongo, joto chini je active warrior chwngno chwng bai pal baksa khaino o je chini door to door o chwng pal baksa khaino campaign khai. O, tini ni obo hai door to door camping o TWF ni bwkhaktwi tabuk jora tei bobo hai message tong tei bobo hai positive rok mankha o kokthai bubagrani accord no kokthai pirthani o. Puila no tei jorani hambai media takhukno. Chwng tini bai salbrwi romwi nai chini Lephunga RD block ni bisingo tini Birmohon VC ni Mokam kamio chwng tini je chini o historic Tiprasa accord no twi ne kok tina thangtani, tini salbrwi ni nogo je o Birmohon no phainai kok tilaithani o Birmohon no sate positive response mankha chwng chini je chini sikla wngthun, okra wngthun, chakra wngthun, jotono chini bubagrano puito khlaio. Chini o Tiprasa accord no borok support khlaio tai in future o bo borok chini bubagrano logi rwi thangnai, jesa phano jora nangwi tongthun, borok logi rwnai hinwi nai chini bubagrano kok rwi rohorkha. Main kebo kaisa swk bujiya khai buji rwnani obo tamo message rok ma salai kuk bisi bubagrano de ma sini kuk na accord no de bisi ma sini kuk? Abo hwnkha khe chwng duita no ma sini rio, tangwi hwnkha khe puila hwnkha chwng chini Tiprasa accord no ma sini rwnai, tangwi hwnkha khe chini o Tiprasa accord chini Tiprasa rokni thinangni bagwi, tai o chini o thinangno rokha khlaina bagwi, banchirina bagwi sabo o Tiprasa accord no tubui phaikha chini ha bubagra, aboni bagwi chwng ha bubagra tai chini Tiprasa accord duita no chwng bwskango phunugwi nai ma kok ma saka, tangwi hwnkhe bubagra bo chwngno sawi tongo je 60% chwng accord soi khlai phano chwng 60% se mankho, tai 40% no chwng manna thangkha khe chwng bwskango teibo chini je Tiprasa rokni thansani phanno phunugwi nai bwskango abo samung khlai thangna nangnai, o kokno no chwng tini bo tai onno dino bo tai bwskango bo chwng obo hai kheno kok twi thangnai. Lukurokni swngmung Tipra Mothani bisingo TWF phaikha ba buma bodolo bisi sporting khe kaj khai tongo. Tabuk jotoi o door to door o bo, bobo hai nokni full power bai message rwnani bagwi tamo kwchangma tong? Ang obo obono sana muchungnai, agi rogo bo ang chini TWF ni yang twi thana sana thangkha, hwnkhe belai kheno chini TWF rok ekdom active khlai samung khlaio, je kunu VC o thangdi, je kunu jaga phano thangdi chini Tiprasa, Tiprajwk bwrwi rok active warriors hinwi nukjago. Plus, ang teibo sana muchungnai, sudu active hwnwi samung khlai thangkha hwnwi, agi khlaikha hwnwi chwng wnglak, tai tabuk se teibo chini samung kotor phaikha, chini choba kotor phai tongkha, tai 40% je accord ni percentage tong tongmani no chwng tubuna hwnkha hwnkhe chwng teibo active khlainai, bwskango ongkhornai samung phunugwinai thana nangnai. Hambai. Hambai.